Ba ndolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musangu, ba be dongolasu o dina la Tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola diowela sula bunu bwa wenge di malalanga o kalata miniya. Miniya be pasi dôme na betanu mwembá lɔmbi. Bíáná di malánga mɔ́. Esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ ó kálata sú nyá myěŋgé. Mwěŋgé nɔ́mba bebwéya bé lalo na mwǎ ɓǎ na mutóɓá. Yǎ á mutúedi yǎ, ya ó ndema. Yǎ á mutuedi yǎ, ya ó ndema. Yǎ oda ewolao abelewa. Inge ya ondabwao nanga obwanga bwao mese aledino wande oben. Ya won omadiba o tongwa longe mitima donga men bato bese. Jita banyodimo jita bawelipo nde bese banyodi bulisabe. Yesu dipoinawa ingele biso sonwunjangata su telemiso. Son tobisemiobe ta ta na diele na te dipona wom o mon Amen. Eyalasu o kalata minia dom na mitanu mwemba lɔmbi oteneti la bena diabea la babobe le Yehova nyakaka. Adɔlisani ndé besɔ́sɔ́ médi ɓá batɛm na sí. Diabea lá ɓáɓobé lé Yehova nyakaka. Adɔlisani ndé besɔ́sɔ́ médi ɓá batɛm na sí. Amen. Bona tete na bona yeyɛ. O tete na nyai na nyai ya maleya kalata miniya e máɓolanɔ́ bisɔ́. Di mɛ̌nɛ́ ó wánánū ná oɓɛ̂n ó tóŋgó diwɔ́ jabea lá ɓáɓobé ó dínɛ́ tóŋgó pɛ́ ɓesɔ́sɔ́ médi ɓá ɓátɛ́m ná sí. Yehova a seŋgá jabea lá ɓáɓobé nyakaka ndé a ɗɔlísánɛ ɓesɔ́sɔ́ médi ɓá ɓatɛ́m ná sí. Yén eláŋgísán ye na e mawɛ́lɛ́ Yehova múdi na múdi, é māɓolɛɛ́ pɛ́ ná á seŋge ɓwǎm̀ tɔ ɓoɓé bupisanɛ mu wáneyɛ́ mɔ́ jabea tɔ sɔ́ núnúmásɔ́sɔ mɛyɛɛ́. Ninka nya bola pɛ biso olangisanɛ bola la djabea na besɔsɔmedi tɔ muka. Bola la djabea nika nyɛ ndé njé? Boteya ó mǒndá mwá Eden, Kain na Abel ɓá tá ɓá ɓɛ́nɛ́ ná ɓá ɓole maɓeá. Mɔ́ tɛ́ a wân djabea. Ndé muléma mwéná Kain á ɓodínɔ á ɓolánɛnɔ́ ó wāna djabea, mú tútɛ́lɛ mɔ́ ná a sí ta yɛ́nɛ́ ó pɔsɔ lá njɛ́ á māalanɛnɔ́ tɛ́ ka djabea. Ndé Abel a nɔŋgí póndá ó wasa njé ná é madɔlisanɛɛ́ tɛ́. Nyɛnyɛ́ na djabea láō a wân ndé mɔ́ na muléma mwɛ́sɛ̄ na nyɔ́ŋgí ó ɓolaka póndá tɛ́. Ndé man maɓea mé ndé bianédí ɓá lóɓa eyemblani á jówɛɛ́ lá lóɓa mɔ́ tɛ́ á māliɛlɛnɔ́ mɔ́ ó timbisɛlɛ mɔ́ masóma ónyólá na a membá ná njé ná á wɛdínɔ́ ó sombwá ye ndé toŋgoya na Yehova. Nyɛnyɛ́ na ɓola lá djabea níka nyɛ ndé muká. Níka nyɛ ndé muká eɓánjá níka nyɛ ndé senganɛ lá Yehova ndé ó tátá pɛ́ djála ɓɛ́ láō. Eɓánjá djabea léná dí ɓɛ́ ó mpúlí mwá gwasa ná ó lakisa ɓɛ́ oɓɛ̂ ndé lambo wéná ó jɛŋgɛlɛ. Djabea léná dí ɓɛ́ ónyólá timbisɛ lá masóma oɓɛ̂ ndé lambo wéná ó jɛŋgɛlɛ. Djabea léná dí wɛlɛ́ ɓɛ́ ŋgé dí kɔlɔ́ŋgɔ́nɔ́ pɔ́ndɛ óɓélɛná ɗoŋgo dewá lá ɗôma oɓɛ̂ ndé lambo ó méŋgɛlɛnɔ́ nyáná obína odɔlisánɛ tɛ́ Yehova diɓóŋgó láō pɛ́ dí sí mɛndɛ́ pɔ́ tɔ na owá. Ndé ɓesɔ́sɔ́medi ɓé ɓɛ́sɔ́ ndé njé? Etûm tɛ́ enɔ́ mbálɛ ná djabea dí sɛɓɛ́ ɓesɔ́sɔ́medi dí sɛɓɛ́ njakó kɛ́ ɓesɔ́sɔ́medi pɛ́ ɓé ndé mulemlem. Eɓánjá wa pɔndɛ́ ó ɓesɔ́sɔ́medi kanɛ́ ni yala é mākwálanɔ́ ó sɔ́smɛn tɛ́ ónyólá lambo. Ɓona tɛ́ na ɓona yeyɛ. É ɓɛ́ djabea é ɓɛ́ ɓesɔ́sɔ́medi ɓá tɛ́ŋgɛ́nɛ sɔ́ nɔŋgɔ edíŋgɛ́diŋgɛ yá lambo léná dí wɛlɛ́ ɗɔlisanɛ Yehova ndé na ná ɓélɛ mɔ́ ná enumba á pwɛpwɛ. Maléá méná dí mābúsanɛnɔ́ ó ɓên ɓetilédi mé nde na dí wɛlɛ jemba ka lambo lá ɓosó ó djabea muká dí māwánanɔ́. Ɓetɛ́medi ɓá muléma mwásū mwěnyá mwáō. Ndé ná ó ɓesɔ́sɔ́medi pɛ́ jômbwe ɓetɛ́medi ɓá muléma mwásū. Ndé dí bíye pɛ́ na kɔ́psá na ɓetɛ́medi ɓá mú muléma ndé djála ɓɛ́ lá lóɓa pɛ́ dí méŋgɛlɛnɔ́ mɔ́. Di wân tɛ́ milémá má ŋgɔ́tɔ́kí, milémá má diɓena, milémá má ikɔ́n. Níka nyɛ ndé ɓetɛ́medi ɓá ɓosámbo ɓé sí māléneyɛ́ bisɔ́ njé dí māɓwánɔ́ nyɔ́ŋgí. Mɔ́ ndé eyala é mākwálanɔ́ ná níka nyɛ Yehova nyakaka. Ndé ye tɛ́ ná milémá másū mí sáŋgi ó njé dí mawáneyanɔ́ tɛ́. Níka pɛ́ e manɛŋgɛ́lɛ́ ndé bisɔ́ dipítá lá djála ɓɛ́ lá ɓwǎm̀ lá tɛ́. Ónyólá níka ndé ó múnɛ múdi e méŋgaɓɛlɛnɔ́ bisɔ́ ná dja wáná tɛ́ djabea dí wánɛ ndé mɔ́ na muléma mwɛ́sɛ̄ eɓánjá Yehova a ɗɔlísá ndé djabea dí māɓolanɔ́ na muléma mwɛ́sɛ̄. Mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ŋgwanɛ bisɔ́, ó eɓolá sú yá búnyá tɛ́, ó ɓoleya lá mɔ́, ó jówɛɛ́ lá mɔ́ ó ŋgwanɛ bisɔ́. Ó bíya lánga muká mwásū ka ɗóma lá muléma ó myěndé máō. Ó ɓola bisɔ́ mɛ́nɛ́ ka djabea nyá ná di meŋgánɛ́ mɔ́ mɛ́sɛ̄. Nyɛnyɛ́ ná di madímbéyá bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ Jɛ́nɛ́ ndé etɔ másu na musɛ́ŋ mwasu má dɔlisanɛ mɔ́ di ɓɔ́lɛ́nɔ̄ bíya ná. Yé tɛ́ ná di dɔlísánɛ Yehova kɛ tɔ lambo tɔti wɔ́ pɛ́ dí sí mɛndɛ́ ó jâm bisɔ. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō, á namsɛ pɛ́ ɓesiŋgídi ɓáō ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Na mabolá wa masóma Yehova lóba lá ndedí, ó nyóla ɓon búnyá na ó nyóla ewɛyá lungɛ́. Mabolá wa masóma ó nyóla yɛ́nɛ́ eyala. Léyɛ́ bisɔ́, ka póndá ndé ɗáŋgɔ, na dikaki lé eyaláŋgɔ, ó bíya nɔŋgɔ póndá sú yá muká. Ka wánɛ yalá musúsú mwásù mú ewekédí, ka jaɓeya ó myěndé mɔ́ŋgɔ. Na masɔ́símɛ́ owá, ó nyóla mikúsa na ɓána ɓá nyué, léyɛ́ ɓaɓɔ́ kánɛ wá. Léyɛ́ ɓaɓɔ́ ɓákɛ musúsú mwábú mú ewekédí ó diá lɔ́ŋgɔ́, na ɓawɛlɛ ó nyuŋgumɛ musɛ̂ŋ mwá jála ɓɛ́ lɔ́ŋgɔ. Na masɔ́símɛ́ owá ó nyóla mambóa másû. Mɛ́ ná jǐta lá ŋgedi, má madímbéá musɛ̂ŋ mwá síkimɛ láō ó eyaláŋgɔ na ó télamɛ lá muléma. Aɓeyá bisɔ́ toŋgo ya na yêne eyala jálatanɛɛ́ ó Kristo Yesu sáŋgɔ. Na maɓílɛ́ wá ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwena póndá ewɔ́ ɓato ɓá masɔ́lɔnɔ́ nyay ní mɛ́nɛnɛ́ ó nyóla ná ɓá tíki. Munyɛŋgɛ mwá jálatanɛɛ́, mú e ndé mbamba munyɛŋgɛ. É síɓɛ́ pɛ́ mú munyɛŋgɛ mwá lakisanɛlɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ na lakisanɛ lá owá. Telɛ́ mísɔ má túmbá lɔ́ŋgɔ́ tɛ́ tɛ́. Telɛ́ mísɔ má túmbá lɔ́ŋgɔ́ ó lyɛ́lɛ mɔ́ ndé ɗáŋgɔ. Masɔ́símɛ́ wá ó nyóla ɓon ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ na ó nyóla mínyá mí mayɛ̌, e sɛ́lɛ́ ná dí wɛlɛ ɓɛ́, nyay ní lóndí mbom. Ɓaɓoledi ɓɔ́ŋgɔ ɓá ná ɓɔ́ŋgɔ ɓá makánɛ́ owá na lakisanɛ díɗoŋgámɛ́ ó ɓola lá ɓǎmɔ́mɛ́nɛ́ ka jaɓea ó díɔ́ lɔ́ŋgɔ́ lá loŋgɛ. Námsɛ lambo tɛ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Á tɛ́tɛ́ nyá súnyɛ ómɔ́ny, díná lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ, jania lɔ́ŋgɔ́ díe, jémia lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē, kaná jénɔ̄ mɔ́ny. Ɓolá bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄, kaná mínyá mɛ́sɛ̄. Lakísɛ́ mawusɛ́ másû, kaná bisɔ́ pɛ́ dí malakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá máwusanɛɛ́ bisɔ́. Osídíɛ́lɛ́ bisɔ́ makekisan, ndé suŋgá bisɔ́ ɓoɓé, eɓánjá jania jé ndé lɔ́ŋgɔ na ŋgínya na sésa ɓebé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Yehova lóba mɔ́mɛ́nɛ́, á télɛ wíndá mɔ́ny ómɔ́ny ányu. Na miká mányu mí móndeanɔ́ ó ɓoja ɓwáō ka enumbá pwɛpwɛ. Mɔ́ pɛ́ málabɛ́ máō má sí ɓeye binyɔ́, ó ɓetíkán ɓányu ɓá loŋgɛ́ ɓɛ́sɛ̄, ó dina lá Yésu Kristo. Amen.